Tere, minä olen Ingrid Maatvere ja näitän teille, kuidas keskkonnas Tinkercad disainida endale üks võtmehoidja. Et ma olen sisse loginud, avanud juba siin uue disaini ja selleks, et nüüd siis võtmehoidjat teha, ma valin kõigepealt siit paremalt poolt, kus on geomeetrik, valin ühe kujundi, mis kujuga ma tahan, et mu võtmehoidja oleks. No, näiteks ma tahan, et kui ta oleks selline silindri kujuga, siis ma valin selle silindri ja lohistan selle endal siis siia töölauale. Nii, nüüd seda silindrit, kui ma siia peale lähen, siis ma näen tema mõõte. Ma näen, kui suur ta on, et ta on praegu 2 cm, see tähendab 20 mm. Ja ma saan teda siis lohistada. No ma teen endale näiteks sellise ovaalse kujuga, no teeme nii, et ta on siis ühtepidi on ta siis näiteks 3 sentimeetrit ja teistpidi on näiteks siis 6 sentimeetrit. Nii. Siis on mul võimalik ka seda kõrgust muuta. Praegusel hetkel on ta 2 sentimeetri kõrgune, aga kuna ma tahan siia peale panna veel erinevaid kujundeid ja tähti, siis kui ma siit ülevalt vajutan, siis mul on võimalik teda panna ka nii, et ta oleks mul näiteks, nüüd ma teen ta, et ta on 0,5 sentimeetrit, nii, järelikult 5 millimeetrit, nii. Ja nüüd on see alus mul valmis tehtud ja kui ma tahan nüüd teda suuremalt näha, siis siin vasakul pool plussiga ma saan suuremalt, siis siin, kus on maja märk, siis siin ma saan teda niimoodi pöörata, ühtepidi või siis teistpidi, ma saan näha ka seda sellisel viisil. Ja kui ma maja peale klõpsan, siis ta viiakse mulle sellisesse asendisse, nagu ta alguses oli. No nii, ma panen ta nüüd natuke suuremaks ja otsime siia peale siis mõne teise kujundi veel. No näiteks ma võin siia panna peale näiteks sellise pool kera, loistan selle kõigepealt siia kõrvale ja no teeme ta natukene väiksemaks, teeme ta niimoodi, et ta ongi siin selline pisikene, pisikene kera. Noh, ta ei peagi mul siin nii. Ja siis natukene muudame ka kõrgust. Nii. Et näiteks, et ta on 3 millimeetrit kõrge. Ja nüüd, kui ma ta siia peale lohistan, siis vaadake, mis juhtub, ma tegelikult teda ei näe. Ja küsimus on selles, et ma ei lohistanud teda peale, vaid ma lohistan teda praegu nüüd mööda seda ala, mis on mul siis see aluspind. Ja kui siia üles vaadata, siis siin on selline väike noolekese moodi tööriist ja võt selle abil on mul võimalik seda tõsta. Ja kui ma nüüd tean, et mul oli see oli 5 millimeetrit, siis ma võin ta tõsta 5 millimeetri kõrgusele ja kui ma nüüd ta siia peale loistan, siis nüüd on ta siin täpselt siin peal. Nii ma võin vaadata ka vahepeal, pöörame natuke ja näete, täpselt see istub siin peal. Nii, aga kui ma tahaksin siia panna nüüd veel näiteks mõne tähe, võtame mõne tähe ka, nii siis ma lähen siit geomeetriakujunditest välja, võtan tähe ja tahan panna näiteks nüüd siis oma perekonna nime järgi M-tähe, loistan jällegi kõigepealt selle M-tähe siia, nii nüüd ma võin ka teha ta natukene siis suuremaks, nii, siis ma võin muuta ka tema kõrgust, kui ma ei taha, et ta on nii kõrge, noh näiteks 2 millimeetrit ja tõstame ta jälle siis 5 millimeetri kõrgusele ja lohistan ta nüüd siia peale. Nii, nüüd on mul siin M-täht ja siis üks kaunistus ka. Nii, aga nüüd, kui ma räägin võtmehoidjast, siis võtmehoidjal peaks olema ka ju ikka auk, et kuhu ma saan panna siis selle rõnga. Ja aukude tegemiseks on siin selline spetsiaalne koht nagu holes. Ja ma nüüd tahan, et see auk oleks siis silindrikujuline. Lohistame ta siin endal välja. Nii, nüüd otsustan, kui suur see minu auk siin on. Jälle ma saan siis teda teha väiksemaks. Nii, ma võin ka valida ükskõik, mis kujuga ta on, kas ta on siis ovaal või on ta siis ringi kujuga. Nii, no, teeme ta sellise kujuga. Ja kui ma nüüd lohistan ta siia endal siis selle objekti peale, siis praegu ta on mul siin hästi kõrge, ma võin ta ka natukene allapoole panna, siis kui ma seda auku täpselt tahan, siis noh, auk on mul näiteks siin, selle koha peal. Ja nüüd, kui mul see kõik on valmis, noh, ma tegin praegu nüüd väga vähe kaunistusi asju siia, siis oluline on see asiga kõik ära grupeerida. Nii, ja siis ma selekteerin terve selle võtmehoidja välja, vajutan siin grupp,
ta läheb kõik ühte värvi ja nüüd on ta tegelikult selline, et ma saan teda rahulikult siin nihutada ja kõik need asjad on nagu oma vahel ühenduses. Ja kui ma teda siis vaatan siin, keerutan, nii vaatan vahepeal siis neid kõrguseid, kas need mulle sobivad, siis ma võin vaadata teda sellisel viisil, siis ma saan vaadata teda ka täiesti niimoodi, et näete, et auk on näha, ma saan teda vaadata täiesti pöörata igat pidi ümber oma telje vaadata nii alt kui ülevalt. Nii. Ja vahepeal klõpsan maja peale, siis ta tuli mul jälle välja. Nii. Ja kui mul see kõik on nüüd valmis ja ma tahan nüüd seda hakata välja printima, siis selleks pean ma ta salvestama. Siit kui ma valin siis disain, siis ma võin ta siit salvestada, siis ta on minu nende disainide hulgas olemas, aga välja printimiseks ma valin siis download for 3D printing. Ja ma pean valima nüüd selle STL-faili formaadi. Valin selle. Nii, ja siis ta salvestatakse mul kuugi arvutisse ja siis ma võin saata ta kas endal maili peale või mälupulgaga siis viia 3D printeri juurde. Nii, et nii käib siis ühe sellise lihtsa võtmehoidja tegemine.